Скъуыд уарзта, фӕсалд ласта йӕ салдырчъиау. Йӕ зард нӕ уагъта, фӕндыр скъахта бӕзбызы цъиау. Бӕрзонд ӕрсӕрфта, къӕртӕ дзӕгъта, гомыг фӕластой. Фийауы уарзы, цӕмӕй йын зарынц сӕ сусӕг ныхасой. Фийауы уарзы, цӕмӕй йын зарынц сӕ сусӕг ныхасой. Фийауы уарзы, цӕмӕй йын зарынц сӕ сусӕг ныхасой. Ахӕм цардбӕллон фӕсивӕд цы адӕмыхӕттытӕм ис, уыдонӕн вӕййы стыр фидӕн, уыдонӕн сӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Вӕйзӕртӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры нӕ радон алӕвӕрд сылгоймаджы цӕстӕнгас. Нӕ алӕвӕрды уазӕг у, кӕстӕртӕн ирон национ кафты сусӕгдзинӕдтӕ чи ргом кӕны, йӕ курдиат сын ӕнӕвгъауӕй чи лӕвар кӕны ӕмӕ йӕхицӕн дӕр нӕ фыдӕлты уӕздандзинад, ӕгъдау, ӕфсарм, йӕ дадзинты кӕмӕн ӕхсиды, ахӕм ӕвзонг хореограф Асаты Николай. Райгуырд Цхинвалы, каст фӕцис ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола. Чысыл лӕппуйы иннӕ сывӕллӕттау Николай дӕр уарзта уынджы тезгъо кӕнын, йӕхи ӕмцахъхъӕнтимӕ портийӕ ахъазын. Фӕлӕ йӕ бӕллиц уыд дохтыр суӕвын. Суанг ма йӕхицӕн фидӕны нысӕнттӕ дӕр сӕвӕрдта, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕндтӕ Хуыцаумӕ. Мӕ сабийбонтӕ хиӕдӕрӕстӕджы кӕд уыдысты, уӕддӕр цъус мӕгуырау алкӕмӕ дӕр. Уӕддӕр хӕдзары бинонтӕ ӕгӕрыстӕмӕ мад дӕр хафталшы дӕр сарӕзта ӕмӕ ма фӕхатыдаин кӕнӕ уыцы тыхст рӕстӕг дӕр, уыцы куыддӕр рӕстӕг ӕфталсӕмӕй дӕр. Ӕмӕ схаста, схъомыл мӕ кодта скъоламӕ, бостӕн ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ фӕдӕн скъоламӕ кӕсынмӕ. Мӕ мад кусы дӕсӕм ӕхсӕз азы дӕргъӕй фылдӕр ӕмӕ уым каст фӕдӕн уыцы скъола дӕр. Скъолайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвыстон, ӕрвыстон мӕ сӕрды бонтӕй сӕ хуыздӕртӕй сӕ иу. Уый фӕстӕ дӕр куыннӕ уыди бонтӕ дӕр, абоны онг дӕр, фӕлӕ дӕр скъолайы рымысӕн бонтӕ бирӕ абонӕй-бонмӕ гӕрыстӕмӕй мӕнӕ кӕй мыхуыр кодтой, уыдон дӕр куы фембӕлын байдайын, сараз рӕсугъд нывӕй тынг ӕхсызгон. Куы рахызтыстӕм иуылдӕр тымбылӕй, уӕд нӕхи чи сӕмӕй схъӕр кодта, чи фидардӕр у, чи сӕмӕ сӕмӕй сбӕрӕг кодтаиккам, чи сы фидар, афтӕ хӕлмӕ иу голи митӕ кодтам. Нырын рӕстӕджы кӕд мӕнӕ скъолайы чи ахуыр кӕнынц фӕсивӕд, уыдон ӕди мах пешечур бадтыстӕм. Мӕ рӕстӕг уыди мӕ скъоламӕ хастон сугтӕ. Хейни афтӕ уыдис мӕ радгай хастам, абон иутӕ хӕссынц, сом иннӕтӕ хӕссынц. Хӕзар дӕр суг нӕ уыди. Мӕ скъоламӕ кӕсӕй къуым ӕрбахастис. Бар нӕ бар, фарастмӕ хъуыдис ӕмӕ иу астыл къуым ӕрахастай состырдӕгыл, сӕмӕй сугагурӕг росӕмӕ ерын хидӕр мӕ кӕмдӕр ихдӕр забуртӕ рацъӕлластам, кӕмдӕр исдӕр мӕ ӕрхастам. Хиадзын рӕстӕг уыди, барамӕ. Интуцыл худгӕ кӕнын бойдӕм. Ахӕм рӕстӕг кӕй росыдыстӕм, ӕддӕр. Уыимӕ ма ахӕм зын сорт кӕй ӕрцыдыстӕм, ӕддӕр адӕймагӕн ахӕм хъуыды никуы уыдис мӕ мӕнӕ мӕхи чъири сысту мосӕн искуыдӕм сӕрынмӕ кӕнӕ дӕр зын рӕстӕджытӕ бавзӕрстон мӕ йӕ зын рӕстӕджы носыдыстӕм мӕ ерын та уӕлдайдӕр нӕ фӕндыди моксӕн никуыдӕм. Баччигӕн нӕ уыцы зын рӕстӕг дӕр схъомыл кодта херын сыстӕм ахӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ зын зинад куыннӕ бавзӕрстаиккам, ахӕт хорз дӕр ӕмӕ ӕвзӕр дӕр не взӕрстаиккам. Ахуыргӕнджытӕн уыдис, мах рӕстӕджы ӕддӕр-иу устор нӕм нӕ зӕгъджы хуыздӕр, фӕлӕ мадзӕлттӕй фылдӕр уагътой скъолаты. Алы ма алыхуызон. Мӕнӕ спортӕй зӕгъай, аивадон зӕгъай, уый кафын, зарын, спортӕй уӕлӕсыдысты баскетболджы, ди, волейболӕй, футболӕй. Сывӕллон куы тырна, мӕ сыдӕр мадзалмӕ сӕттӕ кӕны, хӕццӕуыл сыдӕр мотиваци, сыдӕр стимул ис дӕр шин кӕны, ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр хайад исджынӕн. Ӕмӕ сывӕллонӕн иу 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 ритмыл куы ссӕуы йӕ сӕрды, уый дӕр дӕтты сыдӕр хуызы мӕн афтӕ лӕмӕгъ хаты сывӕллон йӕхиад дӕр. Хистӕр къластӕ куы уыдысты, уӕд адӕймаг сӕрдын барын хиад байту цъус фылдӕр ахуыргӕнджытӕ куы зыдтой мӕнӕ фӕстаг къласты, дӕсӕм, ӕнӕм къласты, сыдӕртӕ нын куы зыдтой, гыццылӕдӕй не мбӕрстон, фӕлӕ стиад бамбӕрста. Мӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр бузныг дӕн, кӕсдӕриддӕг ахуыргӕнӕг мӕн афтӕ мын амыдта, рӕстӕг-иу нын ссардта йӕ тыхтӕ дӕр. Уымӕн мӕ уыди рӕстӕджытӕ ӕмӕ йӕ урокӕй дарддӕр-иу нӕ ныууагътой, мӕ йын ӕмбарын кодтой йӕ ахуыргӕнджытӕ афтӕ. Сӕрдыл ныхас кодтой уже хистӕр кълӕсты. Рацыд рӕстӕг ӕмӕ Николай йе ргом аздӕхта кафынмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уый ӕрдзӕй йӕ уды ӕвӕрд уыд, уымӕн ӕмӕ йӕ мад Гаглойты Изольда дӕр у кафты аивады дӕсны. Ныййарӕг мад йӕ лӕппуйы тырнындзинад банкъардта ӕмӕ йӕ бакодта, йӕхӕдӕг цы ансамблӕн къухдариуӕг кодта, уырдӕм. Афтӕмӕй лӕппу ӕвзӕр фынау ферох кодта йӕ раздӕры фӕндтӕ. Йӕхи ӕппӕтӕй дӕр снывонд кодта ирон национ кафты аивадӕн. Мӕхуыдтӕг зыдтан секциятӕм, афтӕ алы секциятӕм дӕр гыццылгай-гыццылгай ӕмбӕлттӕ куыд вӕййы гыццылӕй кӕмдӕр хъӕбысӕй хӕсмӕ бастдӕн и гыццыл рӕстӕг сдӕр афтӕ кӕмдӕр гыццыл футбол дӕр нӕ зӕгъджынӕн афтӕ азгӕйттӕ, фӕлӕ стӕр афтӕ мӕйтӕй уыдысты сӕм адӕймаг йӕхи сордтой, куыд у мӕ шу кӕсырдӕм лӕуд адӕймагӕн йӕ дӕсныйад кӕм ссары. Ам афтӕ ссыдис мӕнӕн мӕ мад руководитель уыдис ансамблӕн, йӕ бакодтой дӕр ансамблмӕ. Кафыны дӕсныйадыл куыддӕр афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕхицӕн ныллӕудтӕн. Николай зӕрдӕргъӕвдӕй райдыдта кафты сусӕгдзинӕдтӕ ахуыр кӕнын. Йӕ ахуыргӕнӕг-иу ын цы амыдта, уыдон-иу уайтагъд йӕ зӕрдыл бадардта ӕмӕ-иу сӕ радон урокмӕ ӕнӕрӕдийгӕ сӕххӕст кодта. Афтӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ кафын райдыдта тынг хорз. Иу рӕстӕджы сывӕллон скъолайы дӕр ахуыр кодта ӕмӕ кафгӕ дӕр кодта. Сӕрӕй мӕ нӕ фӕндыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссарын уырдӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис, афтӕ шыдимӕ ӕз дӕр хъуамӕ шыдойын кафынмӕ уыдтон куыддӕр. Ме афтӕ цъусгай-цъусгай кафыны процессмӕ куы бахызтӕн, афтӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕзыдис. Стӕй афтӕ ӕгъгъӕлынмӕ мӕхимидӕг чи зоны, уыцы талант дӕр куы нӕ зыдтон, нӕ райхӕлдтаин кафыны талант. Афтӕ куыддӕр мӕхи дӕр куы федтон, ис мӕ уыцы дӕсныйадыл лӕуд талантад ныллӕудтӕн, ӕз дӕр загътон, ӕри-ма хауыл лӕууын, равзӕрст нӕ дӕсныйадыл. Стӕй уый фӕстӕ скъола куы фӕдӕн 2000 азы, уӕд возрастной категориятӕм нал хаудтӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ байдыдтон, мӕ мады фарсмӕ ӕрбалӕудтӕн, ӕз дӕр мӕ мӕдтон, фӕказӕгӕн нӕ уыди цимнӕгӕ зын у кусӕн, стӕй уыцы хъуыддаг уже дӕр ӕвзарын байдыдтон. Мӕ фарсмӕ ӕрбалӕудтӕн ӕмӕ кусын байдыдтон 2000 азы ахуыргӕнӕгӕй. Цымӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ хуыздӕр цӕмӕй байрайдзӕн, искуы цины хабары фӕдыл куы уа ӕмӕ уым нӕртон симды ирон лӕппутӕ сӕ цӕнгтыл куы схӕцынц, Сау хохы цӕргӕс йӕ базыртӕ арвы зилдух кӕнгӕ куыд сисы, афтӕ, ӕмӕ нӕ чызджытӕ та доны хъазтау уӕздан, сӕ цӕстытӕ бынмӕ уӕгъдӕй куы фӕкафынц, уӕд. Бонтӕ цыдысты ӕмӕ фарсимӕ хастой. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Николай бацыд ахуыр кӕнынмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны университетмӕ. Фондз азы фӕстӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис ӕмӕ та зонындзинӕдтӕм тырнӕг лӕппу дарддӕр бацыд ӕндӕр факультетмӕ дӕр. Мӕ фыццаг ахуырӕдтӕй сӕ иу райстон ирон фӕсарӕйнаг факультет. Мӕ бастдӕн 2001 азы. Ихотдӕр ма зӕгъӕн, шос нӕмӕнгумодимаг йӕ дӕсныйад равзараш, дӕсныйадыл сӕхӕй, ӕмӕ кӕд йӕ дискофыны дӕсныйадыл слӕдтӕн, ӕддӕр мӕн Кафыны руаджы иуди мадзӕлттӕ ӕмӕ сын бирӕ хӕттыты мадзӕлтты мӕ рабазыдис кафын, уымӕй мӕ кӕмдӕр хъуыдис сӕмӕджы, кӕмдӕр кафгӕ ракодтаин, кӕмдӕр мадзалы хайад райстаин. Ӕмӕ уыцы кафыны рӕстӕджы мӕ кафыны руаджы мӕ гӕрзтӕмӕй дӕр базыдтой университеты кӕм фӕсивӕд, кӕм ахуыргӕнджытӕ састы бахаудтан, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст кафынӕй нӕ, фӕлӕ сфӕнды спортӕй дӕр уӕвис ӕмӕ йӕ хайад куы исай, уӕд хъауджынӕг куы куы дӕуын мӕ дам ис талант, мӕ фӕдыл сӕс уымӕн мӕ бахон бойда сӕсты, вӕччигӕн бахаудтӕн сӕсты дӕр. Ирон фӕсарӕйнаг фӕстӕ ма фӕдӕн экономический, йӕ фӕстӕ фӕдӕн юридикон факультет, стӕй ма фӕдӕн биологическиймӕ генстроительный дӕн фӕнджӕм курсы. Кафторзаг лӕппу хӕдзары бирӕ бадын нӕ фӕрӕзта, бацыд ансамблмӕ, ныр та хореографӕй. Ансамблы аивадон разамонӕг уыд ӕмӕ абоны онг дӕр у Гаглойты Изолдӕ. Нико ӕрвылбон йӕ хъарутыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ куыста сывӕллӕттимӕ. Йӕ дӕсны архайды руаджы кӕстӕр фӕлтӕрӕн ирон национ кафтмӕ сӕ уарзондзинад уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодта. Ӕртозӕвӕлӕ муфта скъола чидӕриддӕр ахуыр кӕны, уыдон ахуыр кӕнын байдайы. Ахӕмтӕ дӕр вӕййын байдайы ӕмӕ сӕ куы ӕрбакӕнын байдайынц, уӕд сын сӕхи дӕр ӕрфӕфӕндын байдайы. Ӕмӕ нӕ ахаст нӕхицӕн афтӕ у, ӕмӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мад архайын байдайы сывӕллӕттӕн сӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ куы ӕрбасӕм ӕмӕ сын се взаг гыццылӕй фӕстӕмӕ сахуыр афтӕ сӕхи взагыл хъӕвзурын сывӕллӕттӕм. Уыдон ма куыд стыртӕм афтӕ нӕ хъӕвзурын, уӕд сын сӕхи взаг ссарой, куыддӕр семӕ ныхас кӕной. Мӕ сын борзын кӕнын байдайы. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр куы рбасӕн чатдзӕн фӕфӕнды, фӕлӕ ахаст куы фенын байдайынц, сыгъдзӕн ахастдзӕн уӕд фылдӕр кафыныл нӕ вӕййынц, фӕлӕ ус ахасты тыххӕй ӕрбасӕнч, мӕ цӕм нӕ цӕм хыл кӕнӕм, нӕ цӕм иннӕ куыддӕр хъазынау цӕм кӕсум ӕмӕ уым садикмӕ сӕнч, мӕ иуӕй иннӕм афтӕ бахонч, мӕ садик стум дӕр афтӕ. Фӕлӕ сти куы росӕн бойде, ӕз росӕн бойде, уӕд сывӕллӕттӕн дӕр сӕ тъолонтъруй халимӕ сӕхуыдтӕг дӕр бомборын бойдӕнч, мӕ сӕхи зӕрдӕм дӕр фӕсейнӕтӕм гӕсгӕ. Нӕ борзын бойдӕнч, кӕд мӕнӕ куыд зыдтон, афтӕ сыппормӕ фунджызы сывӕллонӕн нӕ бомборын кӕнджыз дӕр кофтын йӕ мидиснарой холджа. Уӕд хистӕр фӕлтӕрӕн, хистӕр къластӕм чи сӕнч, хӕусы сывӕллӕттӕн куы ӕрбасӕнч, уӕд сын кофты мидис бамбарын кӕн. Зӕгъӕм, цимдӕн йӕ мидис сӕ мидӕг и, сӕмӕ хъумӕ кафой, сӕмӕ хъумӕ зонӕм, мах кафын цимд, сӕмӕ хъумӕ зонӕм, кафын хонгӕ. Хӕудунӕ уал байдан байдан, стӕй иннӕ кафтӕн тости фӕстӕ ӕвналын байдан. Фӕлӕ сӕмӕ адӕймагы кафын бафӕнда йӕхи кафт кафын тыххӕй хъуамӕ мидис зона, хъуамӕ бамбара. Хъуамӕ бамбара, сӕй тыххӕй ахуыр кӕнӕм кафын. Мӕ мӕ ныхас аивӕн байдайы, кӕд ирон ныл нымайыс дӕхимӕ ирон лӕг дӕ, уӕд хъуамӕ дӕхи симд зонай, дӕхи хонгӕ зонай, уымӕн ӕмӕ дӕхи кафты куы нӕ зонай, уӕд дын ӕндӕр исчи нӕ бауарзджынис. Мӕ куыд мӕ бон афтӕ нӕ уарзын кӕны, иннӕ зӕгъджынӕн мӕ мӕнӕ алкӕй дӕр афтӕ бауарзын кӕны, мӕ мӕ фӕстӕ кафтыл афтӕ алчидӕр хъуамӕ бамбара йӕхирдыгонау, фӕлӕ мӕнӕн куыд мӕ бон у, афтӕ нӕ ӕмбарын кӕнын. Абон Николай у кӕддӕр чысылӕй ансамблы райдыдта кафын, уыдонӕй иу къорды аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Хорз арӕхсы рыгу фӕсивӕды йӕхимӕ ӕрбангом кӕнын. Уыдон ӕм сӕхӕдӕг дӕр сӕхи ӕлвасынц. Йӕ къухдариуӕгады бын сывӕллӕтты ансамбль архайы ӕнтыстджынӕй, хайад исынц бынӕттон концертты. Абоны бон ӕз нӕхӕдӕг дӕн руководитель ансамблӕн нӕхимӕ систой скъолайы. Ӕмӕ мӕнӕ куы бакӕсын байдайын налы бон зӕгъӕм, кафынмӕ сӕнч сӕнч мӕ сӕнч шин кӕнынч, фӕлӕ сын куы зӕгъӕм байдайын, мӕнӕ концерт уыджын сум нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм дыууӕ къуыри фӕцыдӕрддӕр уыцы дыууӕ къуыри сын вӕйын бойын, афтӕ шингӕнгӕ дӕр сӕм байдайынч. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынч, мӕ къуыри уал нымӕ бунтӕй нымайыс, ты къуыри фӕстӕ та сахаттӕ нымайыс, ал сахатмӕ куыддӕр мӕ хӕус сывӕллонӕн хъуамӕ сӕл шин кӕнӕм, кӕдӕм рӕза. Нӕ фӕндзӕм азы нӕ мӕхӕдӕг ядковкӕ кодтон, не адрестом фестиваль фыццаг бынат бацахстам. Кавказы кодтон мӕхӕдӕг малусӕг гыццылтӕм. Стӕй фӕстӕ байдтой алас фестивальтӕм дӕр сӕм байдӕм, нӕхимӕ куыстысты республиканский та городской фестивальтӕ. Скъолайы кусын куы байдыдтон, уӕд сын сарӕзтон ансамбль. Мӕ уыцы ансамблӕн стӕн руководитель. Остаг кӕнын ис. Ансамбльтӕ сты дыууӕ хистӕр кар ансамбль. Уыдонӕн руководитель мӕхӕдӕг дӕн мӕ кӕстӕртӕн та малусӕгӕн. Хистӕртӕ сты хуры тын, кӕстӕртӕ та сты малусӕг. Ӕмӕ малусӕгӕн кӕд иумӕ вӕййын байдайын, чатдӕр уыдонӕн руководитель у мӕ мад, Каблуйти Изольда хистӕрӕн карӕн та сдӕн руководитель афтӕ. Хуссар Ирыстоны зӕххыл цы курдиатджын фӕсивӕд рӕзы, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты аивады хуызтӕм ӕвзыгъд. Семӕ цы фӕлтӕрд хореографтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ фӕкусынц ӕмӕ сын аивады ӕвидигӕ дунемӕ фӕндаг чи фӕамоны, уыдоны нымӕц ис Асаты Никъалай дӕр ӕмӕ йын йӕ бӕрнуӕвӕг кафӕггӕнджытимӕ нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ноджыдӕр стырдӕр ӕнтыстытӕ йӕ равзаргӕ дӕсныйады.